Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau hauv YouTube no yom. Hnub no zoo sij hawm muaj caij nyoog, kuv kuj yuav rov qab los tham tshuaj piav tshuaj qhov me ntsis me ntsis pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau kawm ua ke. Uas yog tias koj tus kheej tsis xom cai txog tshuaj, tshuaj ntsuab los yog tshuaj Hmoob no ces koj ho nkag los yuam kev rau hauv no lawm los koj kuj ho tawm mus yom. Nws kuj tsis muaj ib yam dab tsi yuav tseem ceeb rau koj. Ho yog tias koj yeej xom cai xav paub thiab no los koj kuj rov qab taug lw mloog kuv tham thaum pib mus txog thaum xaus. Muaj qee yam tej zaum koj kuj paub lawm, muaj qee yam tej zaum koj kuj tsis tau paub, peb kuj yuav los kawm ua ke thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsob tshuaj uas kuv muab tso no yom, tsob tshuaj no mas tej laus lawv hu ua paj haum tsav hmab no yom. Mas tsob tshuaj no mas nws kuj zoo ntau yam na, tej zaum nej sawv daws kuj paub siv lawm, tiam sis muaj qee leej qee tus tej zaum kuj yuav tsis tau paub thiab. Yog tias tus twg ho tsis tau paub no los kuj los mloog kuv tham, kuv yuav muab qhia peb txhua leej txhua tus sawv daws tau siv na. Tsob tshuaj no no mas yog tsob tshuaj paj haum tsav hmab no yom. Tsob no mas zoo rau cov me nyuam hnub nyoog muaj li 1 xyoos ntau mus rau 2 xyoos ntawd pheej tsis taus kev yom. Ces pheej ua mus tsis taus kev li uas nws ob txhais ceg tsis muaj zog ntawd. Nej yeej meem mus lob tsob hmab no coj los rhaub rau da tas li los yog ntxuav nws ob txhais ceg tas li rau kom nws ob txhais ceg muaj zog na. Ib yog li ntawd yom. Qhov ob tuaj los nws kuj yeej zoo ntau yam thiab yom, mas yuav piav mus piav los rau peb txhua leej txhua tus thiab. Kuv kuj uas muaj ib tug xib hwb kuj qhia kuv tias paj haum tsav no no mas nws kuj zoo rau cov mob kas cees paug thiab no na. Coj los rhaub haus rau kom nws tej nim no hlab ntsha rov qab muaj zog no yom. Kom nws tej hlab ntsha rov qab muaj zog no mas nws kuj zoo thiab no. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg muaj mob xws li kuv hais no no los kuj ho mus lob coj los nim no siv raws li kuv hais no yom, rhaub haus los kuj tau no na, rhaub da los kuj tau no, tsis ua li cas na. Mas tham rau peb txhua leej txhua tus, tham mus tham los mas kuj zoo nkaus li yus yog ib tug kws tshuaj thiab yom, tiam sis mas kuv kuj tsis yog ib tug kws tshuaj uas yuav nim no lob tej niag hnab tsaj los yog tej niag nra ev coj mus yos muag ncig zej ncig zos yom. Kuv kuj yog ib tug neeg xav qhia tshuaj pub rau peb txhua leej txhua tus kom sawv daws paub siv xwb. Tej tug mas nws kuj paub tshaj kuv lawm yom, tiam sis tus no nws kuj ho ib txhia nws kuj ho tham qhia peb, tiam sis kuj tshuav ib txhia nws kuj ho tsis tham thiab yom. Ces yog nws tham li kuv tham no los yog nws qhia tshuaj li kuv qhia no no mas nws kuj tseem ho yuav yuav nyiaj los yuav yuav nqi li ub li no thiab, kuj tsis muab coj los tso los yog kuj tsis qhia kiag tsob tshuaj li kuv qhia no rau peb yom, ces ua rau peb nim no kuj tsis nkag siab zoo thiab. Yog li ntawd mas tsob tshuaj no mas nyob rau teb chaws toj siab mas kuv kuj tsis paub tias ua li pom muaj, tiam sis nyob rau chaw qis no mas lawv cov laus kuj tias muaj ntau no, tiam sis kuj pom muaj tsob puas nyuag thiab. Daim nplooj mas nws ncau ob ceg li no na, daim nplooj na. Txoj hmab mas txoj hmab loj mas muaj peev xwm luaj tau li lo hauv caug los yog plab hlaub ntawd thiab no na. Ho tsob uas peb tab tom pom kiag tam sim no no na, tsob no mas yog ib tsob tshau toj no na. Hmoob hu ua tsob tshau toj no. Tsob no yog tias koj mob kas cees paug xwb no ces tsob no koj muab rhaub haus, rhaub da rhaub ntxuav na, de cov ntsis mos mos saum no coj los ua qe noj li uas tsaus ntuj sawv ntxov, tsaus ntuj sawv ntxov thaum koj lub plab khoom ntawd na. Thaum uas koj lub plab khoom ntawd ces de los ua qe noj tsaus ntuj sawv ntxov, tsaus ntuj sawv ntxov rau. Kuj tseem tshuav ntau tsob tiam sis kuv kuj thaij tsis tau thiab yom, kuj tsis muaj ves las mus thaij tsis tau thiab. Tsob no mas nyob rau teb chaws no mas tej laus lawv kuj qhia tias hu ua tsob tshau toj no mas nyob rau tej hav txiv yeem me nyuam nroj mos kas las mas sib xyaw pem dhev ntawd pom los yog tias nyob rau tej kev tsheb lawv khawb tshiab los tej tshav nyuj tshav twm uas ntawd ces kuj yeej muaj na. Mas sawv daws yeej paub pom no ces sawv daws yeej paub yom. Mas tsob no mas nyob rau toj siab chaw qis los puav leej muaj na. Thaum dhau tsob no lawm no ces nws kuj muaj ib tsob lawv kuj hu ua txiv khau tawv no thiab yom. Mas ob tsob no puav leej yog tshuaj kho kas cees paug na. cov mob kas cees paug ces tus twg yog mob kas cees paug no ces mus khawb tsob no coj los rhaub haus thiab uas xab phaub tsob tshau toj no kiag ces lub ntsis noj tau na. Ho tsob txiv khaus tawv no mas coj los rhaub haus xwb, rhaub haus rhaub da xwb, ob tsob no mas tsis iab na, tsuag tsuag thiab tsw tsw nroj xwb. Nws yeej tsis iab tsis pluas tsis zoo li cas li yom. Tsob no mas nws kuj qab qab dej li uas koj rhaub nplooj txiv coj thoj tej xwb. Yog tias leej twg ho muaj mob li kuv hais no los kuj ho mus khawb ob tsob no coj los rhaub haus yom, ces nej kuj muaj peev xwm zoo tau. Tiam sis tsob txiv khaus tawv no mas kuv ho thaij tsis laib na yom, tsis muaj ces teb chaws chaw qis mas tsis tshua muaj, muaj los muaj tsawg ces yus kuj mus liaj mus teb thiab xwb ces yus kuj tsis pom yom, ces kuj tsis muaj peev xwm yuav thaij tau coj los tham pub qhia rau peb txhua leej txhua tus sawv daws pom daim nplooj. Tiam sis muaj sij hawm kuv mam li ho thaij coj los tso yom. Yog tias nej ho nyiam saib thiab kuv xyuas yog tias sawv daws yeej nyiam saib nplooj tshuaj los yog nyiam saib tsob tshuaj thiab nej yeej saib kuv heev thiab no los kuv mam li ho mus nrhiav kiag tsob tshuaj kom pom kuv mam li muab thaij tso qhia rau nej txhua leej txhua tus kom sawv daws tau kawm tau paub yom. Tus ho paub lawm los kuj thov zam txim ntau thiab yom. Tus twg ho tsis tau paub los kuj los peb kawm ua ke na. Peb kawm ua ke, kuv los kuj tsis yog tug kws tshuaj yuav paub paub tshuaj loj xov hauv paus kas las mas coj los muag rau peb sawv daws yom. Kuv kuj tsis yog tus kws tshuaj muag tshuaj thiab. Ces kuv tsuas yog tias paub li cas, cov laus qhia yus li cas ces kuj tham li ntawd qhia rau peb txhua leej txhua tus xwb. Vim tias kuv mas yeej hais txog Hmoob xwb ces kuv yeej hlub heev thiab na, tiam sis tsis muaj ib pob ib thooj yuav nqa tuaj pub rau peb sawv daws los yog pab peb sawv daws yom. Tsuas yog tias lub qhov ncauj thiab paub li cas kuj qhia li ntawd xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txuas ntxiv mus no ces nim no lub no kuj yog ib lub tshuaj luam na, lub tshuaj luam no mas kuv twb tso ib ob zaug rau peb sawv daws lawm. Leej twg yog tias mob kas cees paug es txawm hais poj niam los yog txiv neej yom, ces nej mus yuav kiag lub tshuaj no nyob rau nram Kiab Khw teb chaws Los Tsuas no mas muaj ntau. Nej mus yuav ib lub no mas nyob rau Kiab Khw loj mas lawv muag ib lub li 40,000 los yog 50,000 nyiaj Nplog na. Nws kuj tsis kim, tiam sis mas lawv cov doctor lawv coj los xav koj mas lawv xav ib koob no mas yog thaj tsam li 250,000 na mus rau 300,000 na. Ho yog koj mus yuav hauv Kiab Khw cov lab muag tshuaj loj loj mas nws tsuas li kim kawg nkaus los tsuas yog 60 70 txhiab xwb. Ces koj yuav coj los xav rau koj, xav mas kuj tsis xav tsawg na, yuav tsum xav kom puv li ib as thiv na, xav kom puv li xya hnub. Yog tias koj mloog yog tias koj yeej zoo lawm, zoo zuj zus lawm no ces koj kuj xav ntxiv. Xav ib hnub no mas xav ib koob xwb na, ib hnub xav ib koob, ib hnub xav ib koob xwb na. Tham li no qhia rau nej txhua leej txhua tus sawv daws. Cov tshuaj no mas nyob rau hauv cov hab muag tshuaj loj loj thiaj muaj xwb os, ho cov nyuag hab muag tshuaj me me uas nyob pem tej npab nauj ces lawv kuj tsis yuav los muag vim tias nws kim kim. Ces sawv daws tus paub siv thiaj paub, tus tsis paub los kev tshuaj no ces nws kuj heev heev thiab ces lawv kuj tsis zoo coj tuaj thab qhia rau koj yom. Tiam sis mas yog koj paub lawm ces koj nqa tau tus qauv no mus rau lawv ces lawv yeej muab tau rau koj na, lawv yeej muab tau rau koj coj los nim no xav koj. Mas cov tshuaj no mas nws zoo nkaus ib yam cov tshuaj kua mis thaum ub xwb, thaum koj muab tov tau nyob rau hauv mas nws muaj ob lub, ib lub ua hmoov ib lub ua kua mas coj los sib tov ces nws dawb dawb yam cov tshuaj kua mis thaum ub tej laus siv siv. Mas cov no mas yog kas ceem paug xwb ces nej tsis cas pes yuav mus nrhiav tshuaj dab tsi. Yog tus ntxim ces nkaug kiag cov no li uas xya koob yim koob li uas xya yim hnub ntawd xwb ces nej yeej muaj peev xwm zoo tau tu qab nrho li lawm. Yog nej mloog tias nej nkaug npaum ntawd yog tias nej nyob tau lawm los yog tias zoo tsis muaj paug lawm pom los yog tias tsis mob lawm no ces nej kuj xav ntxiv rau li uas kom ntau koob me ntsis li kaum tawm koob tej yom, li kaum tawm hnub ntawd na. Ntxiv, nej xav li xya hnub ntawd yog nej mloog yog tias ntxim lawm no ces nej xav li tsib rau hnub tej ntxiv rau kom tu qab nrho, zoo tu qab nrho na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum muaj mob muaj nkeeg tuaj lawm yeej ua rau peb txhua leej txhua tus sawv daws nyuaj siab heev yom. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus pab tau li thaum koj muaj mob. Yeej xav tau tsob tshuaj zoo xwb, yog tias tau tsob tshuaj zoo lawm ces yus yeej kaj siab lug na ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav muab tham txawm paub txawm pom li cas los kuv yeej yuav muab tham maj mam tham zuj zus qhia rau peb txhua leej txhua tus, kom peb txhua leej txhua tus sawv daws paub siv. Nyob rau hauv saum huab saum cua no yog sawv daws rov qab taug lw kuv qhia kuv piav li no lawm no ces kuv yuav piav ntau zuj zus ntxiv mus, ho yog tias sawv daws tsis tshua mloog thiab tsis tshua muaj neeg mloog kuv no ces kuv kuj tsis piav ntau thiab yom. Tsam ces sawv daws kuj dhuav thiab no yom, tej tug kuj paub paub lawm thiab no. Ho tsob peb tab tom pom no no mas nws yog ib tsob tshuaj kab ntsig na. Tsob tshuaj kab ntsig no mas tej laus yeej qhia yus tias yog kab ntsig chob koj ua pob xoo pob khaus koj tsis paub tias xyov yuav li cas rau thiaj zoo, ces koj mus pom tsob nroj no, tsob nroj no mas nws nyob ncig tej nyuag nroj mos mos ntawm tej qab tshav nyuj pom los yog tej zaum qab tsib taug kuj tseem muaj qees na. Ces nej mus nte kiag ib txhais tes coj los nim no, nej nte kiag tau ib txhais tes ib khawm tes li peb Hmoob hais yom, nej coj los nim no tsoo tsuag tsuag, tsoo tsuag tsuag tsoo tsuag tsuag, nej muab txhuam rau ib zaug ob zaug xwb ces nej cov pob uas no kab ntsig chob ntawd cia li zoo li lawm, cov plaub kab ntsig chob rau hauv los zoo nkaus li cia li rho los lawm los xyov yog tias cia li tsis muaj taug lawm, ces nej qhov khaus uas kab ntsig chob ntawd cia li zoo li lawm na. Mas tham qhia rau peb txhua leej txhua tus tias tsob no mas kuv tus kheej kiag los kuv yeej siv los lawm, rau qhov tias kuv txiv qhia tias kuv yeej siv kiag los lawm yeej zoo tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Yog tias peb leej twg ho raug kab ntsig chob uas tsis paub tshuaj no ces kav tsij maj nroos muab tsob no xwb, tsob no thiaj li yuav pab tau koj. Kab ntsig chob no los yeej yog ua ib qhov chaw ua rau yus meem txom kawg nkaus li thiab, rau qhov tias cov plaub kab ntsig ploj tag rau hauv lawm ces koj yeej kuam los kuam tsis tau, ua khawv koob los yeej zoo nkaus li tej tug ntxim kuj ntxim, tus tsis ntxim los kuj tsis ntxim thiab. Yog li no thiaj li tau muab tham qhia rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau kawm tau paub ua ke. Tshuaj ntsuab thiab tshuaj luam no yeej zoo ib yam xwb, yog tias koj ntxim tshuaj luam los yeej tsis yog tias ntuj muab los yom, yeej yog tias lawv yeej muab tej nroj tej tsuag no coj los mus lim, coj los mus cub, coj los mus ua xwb, luag muaj hoo cas hoo nas ces luag yeej muab tej no coj los ua xwb. Tiam sis peb Hmoob no ces peb tsis muaj hoo cas hoo nas ces yam peb leej twg paub li cas los yeej muab sib qhia sib qhia kom peb sawv daws dim tawm ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg thiab na. Hnub no los ntsib sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, sawv daws nyob zoo.